khajani takhokte bhuksong norok nugui tongmani o borok gongkha khoroksa diyari se bo sak sak no kaitini songjak diyari hini sawi mo tharokno kwbangma borokno boni ukologorik tharika tei kwbangma sagiri swnamka omhai nongoi tongo tabuk Africa angkor ganangui kwbangma Pentecostal movement ni bisingti masia phatra diyari phatrani bisingti kwbangma motharok kwbangma merarok lama koroi tongbaimani sing nugo o diyari bo ongkha khoroksa tatal diyari se bo sak sak no kaitini phan tong hanei kaitini songjak diyari hini sawi kwbangma borokno boni ukologorik tharika tei lama korrika tabuk bo paithago hongkangke bo musi haike tuino khakni khlaimano hanei sawi tuyo phai bo boni phanno phurungnani naikha phiaba tuini afal bai kojogoi thangnai mani sing nukha a tuino bo khakni to khlaisi malia phiaba bose kojogoi thina nai mani boni sagirok bono basiri uise bo yoksio obonongkha diyari phataroni tomu sangsar ha ganangoi kwbangma thayono diyari phatra pungsugui tongkha obo paithani jora o diyari phatra tei masia phatra bangsuknai obono sing hoske ma tongnai tei obono sing saimana bo nangnai phiaba kwbangma borokno so called Christian rok a diyari phatarokno expose khlaimani hamjagya tamni ning ama kaitorno kasu hwnei kwbangma jagaono ano birod khlaikya haipano ang aborno mungsapano ongjagya tamni hinba elambak singno aboni bagi elau khlaio singke bono busthumi manya phiaba sing kubuino kubui tatal hinei merarokno phunugoi rimanya hinke borok boba kubui boba tatal hinei saimanai kubuino bo saimanya tatalno bo saimanya hinke borok bahikele hoske tongnai aboni bagino tini ani nini mothani kwbangma merarok ama kaitor hai diyari phatarok bai kwbangma diyari phatarok bai 7 day advantage hokhai kwbangma diyari phatarok bai lama koroi thangmani singnugo tei almighty god rok hai kwbangma diyari phatarok bai masia phatarok bai nini ani mothani merarok khokjagoi thangmani nugo tamnai karon sing kalgurborokno tui expose khlaiya sing abono tui sini wan chungmani limited sing abono elambakni kok bai sing wan chugui naiya sing nugo Ephesians chapter 5 verse 11 borok khlaimani abo tui sugya samurokno khlaina kokuri abo ongkha monakmani samungse abo hai khlaiawi aborokno se pohorotobudi expose khlaidi hini saw manago tongnai rokno expose khlaidi pohorotobui borno phunukdi hini saw borok tatalde nakubui abono phunungnani se obo kaitini thayo thangi busthumaya singobono tui ma bujinai abon bai khajani takhokte bhuksong tabuk paithani jora nini ani mothani merarokno diyari phatra masia phatarokno tui sing soja khlari hangkake borok tamokhe soja khe tongnai phari motha borom sing kaitini kokkubuino pirlai siwano ongkha kwbang mano sing sakni musung tui sini borom mana bagi simi position mana bagi simi sing khasika kwbang mano jora paithani jora tabule merarokno soisa mungsari lai sing pholao tori layano logri layano kaito norokno diyari phatra masia phatrani yakni katri uiton